James. Pardon? A dyma'r athro yn ei gref yn naturiol. Rhian James. Rhian Jones. Ma? Ready? Pwyd o'r bwbws eil yna? Lle ni mynd? I'r Almaen. O beth mi ennill? Sir, i bron o hwnna. Alan, Sir, i bron o hwnna. Cael y lan yn gyrru, mae pawb bwyd. Sir, i bron o hwnna. I bron o hwnna. Right. Sani di cyrraedd. Okay. And we were singing land of Kairos. Beth mae'n sgwr fi? Sgwr eich cael fi dde. Come on. Come on, Colgad. Dwi'n gael gofyn i fi.
Reit, so ni'n teimlo'r boys? Bring the stuff. O'ch chi'n proud o'r boys? Yma'n shame bod ni heb ennill, go iawn. O'n nhw'n neud ennill. O nhw yn heb ennill. Lewn ni nawr te. Ie? Hapus? Oedd y boys yn rhywun dda? Really dda. Ie? Menna? Oedd y boys yn rhywun dda? O ti'n proud o'r oth? Oh, good. Ie, chi'ch dwy? Hapus da'r perfformiad? Ie, fabulous. Da iawn. Fi moyn rhywbeth ansoddol nawr. Barwch at y boys. Pwy oedd man o'r match? Sifon, oce, right. Ie, ferched. Beth oedd y rhan gorau o'r prawn i gyd? Bechyn y chal yn dda. O, bechyn yn dda? Da iawn, oce, da iawn. Nawr te, boys. Right, bach o analysis hwnna o'r geth. Fi'n ni'n meddwl o'r extra time. Byddwn ni wedi, byddwn ni. Oedd hi'n game o 2 halves yna di. O, first half and second half. Na fe, right, 2 points. Okay. Beth oedd rhan gorau'r gêm? O, y ceisiadau wrth gwrs. Y ceisiadau ni wrth gwrs. Ie. A pob un yn cefnogi. Beth oedd rhan gorau o'r prawn i gyd? Pigo lan yr bars. Y fas, ie. Ysyn nhw ail ysgrifennu peth ar hwnna nawr, nhw fe? Gret. Gyda anti-climactic ending yn anffodus. Yn oedd e? Ond anffodus bod chi ddim yn reffo. Wei, nawr, rydyn ni wedi ennill, ti'n iawn. Dylen nhw'n ar i'r tîm o gyfer cais nhw, sa'n gyda'n gais o dde. Definitely not. Reit. Bydd am un hwter ar y fisw fel y thing na. Ideal. Boys, chi'n hapus? Chi'n proud o boys? Gyd y boys fy'n ni'n proud o fe. Hapus i boys, hapus i'r ysgol, hapus i bawb. Da iawn, reit, nos da. Na fe. Oedd siap y bel yn bach yn angen. Oedd e'n hoban wahanol i Chris Road o dde. Oce, nôl yn i'r ysgol.